الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرض بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الصفيه وحبيبه وخليله، أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا قمرا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق النبي الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والذاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sampai detik ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, dan begitu juga nikmat umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Hari berganti demi hari, bulan berganti demi bulan, tahun berganti demi tahun. Semua hari yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang merupakan adalah umur bagi kita. Ini merupakan nikmat yang begitu besar yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Oleh sebab itu kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memohon agar Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita. Namun umur yang panjang, jangan lupa kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala disertai dengan keberkahan pada umur tersebut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, ayyun nas khair?" Ya Rasulullah, siapa manusia yang paling baik? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Manusia yang paling baik adalah yang panjang umurnya, akan tetapi juga baik amalnya. Ditanya lagi oleh sahabat, "Ayun nas syarr?" Siapa manusia yang paling buruk ya Rasulullah? Nabi Muhammad mengatakan, "Man tala umruhu wa sa'a amaluh." Orang yang panjang umurnya yang paling buruk adalah orang yang panjang umurnya dan tetapi buruk juga amalnya. Diikatkan oleh Allah Subhanahu, diikatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan baik dan buruknya seseorang, bagaimana panjangnya umur orang tersebut. Namun bukan hanya semata-mata panjang umur, akan tetapi bagaimana dia mengamalkan seseorang tersebut, memanfaatkan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Oleh sebab itu hadirin, dikatakan oleh ulama, kullu nafasin min anfasik jawharatun la qimatalah. Setiap nafas daripada nafas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu merupakan jauharah, satu permata yang tidak ada harganya, yang tidak bisa dibandingkan bagaimana nilainya. Saking berharganya setiap nafas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita.
Oleh sebab itu, ayo kita manfaatkan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa tahun Allah Subhanahu wa taala telah memberikan usia kepada kita? Berapa tahun kita diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup di atas muka bumi ini? Mudah-mudahan kita semua diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selain kita meminta umur yang panjang, minta juga kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa dibarengi dengan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada manfaatnya umur yang panjang kalaulah umur tersebut digunakan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari-hari kita, setiap jam kita, setiap menit kita, setiap detik kita akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba'. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba'. Tidak akan tergelincir kaki seseorang hamba di yaumil qiyamah nanti kecuali Allah Subhanahu wa taala akan menanyakan 4 perkara kepada hamba tersebut. Semua kita akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan 4 perkara ini hadirin. Dan keempat perkara ini semuanya sangat berkaitan dengan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Semua kita akan mendapati pertanyaan yang di mana Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada kita. Yang pertama, an umrihi fima afnah. Pertanyaan yang dia akan tanya oleh Nabi Muhammad Allah Subhanahu wa taala, umur yang Allah berikan, apa yang kita sudah lakukan dengan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita gunakan untuk maksiat, kita gunakan untuk menarik murkanya Allah, atau alhamdulillah umur yang diberikan oleh Allah kita gunakan untuk menarik ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam umurnya tidak panjang sebagaimana umat-umat terdahulu, yang mana kita mengetahui Nabi Adam ribuan tahun hidupnya, Nabi Nuh ribuan tahun hidupnya, Nabi Hud ribuan tahun hidupnya. Ada di antara umat-umat terdahulu 1500 tahun usia mereka, 2000 tahun usia mereka. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah memberitahu kepada kita, a'mar ummati ma baina sittina wa sab'in. Umurnya umatku itu antara 60 sampai 70 tahun. Wa qalilum ma jawaza dzalik. Sedikit yang lewat daripada umur tersebut. Bahkan Nabi Muhammad sendiri yang mengatakan usia umatku 60 sampai 70 tahun, usia beliau hanya sampai 63 tahun. Tepat sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah, antara 60 sampai 70 tahun. Kita melihat hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah, berapa langkanya orang-orang yang mungkin usianya sampai 100 tahun lebih. Kita mendapati bisa menghitung jari orang-orang yang usianya sampai lebih daripada 100 tahun. Oleh sebab itu, ini menunjukkan bahwasanya umur daripada umat Nabi Muhammad khususnya itu tidak panjang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun alhamdulillah kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad, umat sebaik para nabi, umat sebaik-baiknya rasul. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas bi akramir rusli kunna akramal umami. Karena dikatakan kita sebagai umat Nabi Muhammad, umat yang paling baik, nabi yang paling baik, maka kita dijadikan oleh Allah sebagai umat yang terbaik. Oleh sebab itu, kalau kita pandai memanfaatkan umur yang singkat ini, maka bisa jadi pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kalau kita mampu untuk memanfaatkan umur yang diberikan oleh Allah, itu dapat melebihi daripada pahala yang diberikan oleh Allah kepada umat-umat terdahulu yang mungkin hidupnya mereka ribuan tahun lamanya. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan setiap amal kita minimal 10 lipat digandakan, minimal 10 kali lipat digandakan. Ada yang mengatakan, Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan sampai 700 kali lipat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala merahasiakan beberapa pahala lipat ganda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu semua tergantung bagaimana keikhlasan kita di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, nanti di yaumil qiyamah 24 jam waktu yang Allah berikan itu ibarat kata nanti di yaumil qiyamah akan diberikan 24 kotak kosong yang Allah akan lampakkan kepada kita. Setiap hari daripada 24 lemari kotak kosong tersebut akan kita lihat ketika
lemarinya kita buka, apa isi daripada lemari tersebut. Bahkan umur yang begitu berharga ini, bahkan dikatakan orang-orang yang sudah masuk surga, mereka akan menyesal nanti di yaumil qiyamah. Orang yang sudah masuk surga, mereka pernah menyesal nanti di yaumil qiyamah. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, la yatahassar ahlul jannah fil jannah illa sa'ah marrat alaihi fid dunya wa lam yadhkurullah. Nabi Muhammad SAW mengatakan, tidaklah menyesal orang-orang yang sudah masuk surga nanti di dalam surga, kecuali menyesalnya mereka adalah ketika mereka melihat bagaimana ada masa-masa mereka ketika mereka hidup di dunia, namun masa tersebut tidak dimanfaatkan untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah masuk surga hadirin, namun tidak memanfaatkan masanya di hidupnya di dunianya ketika dia berada di dunia, itu menyesal. Bagaimana kalaulah orang tersebut masuk ke dalam api neraka, kalaulah waktu tersebut bukan digunakan untuk beribadah, justru malah untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka setiap detik akan menjadi pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi SAW akan mengatakan yang kedua yang akan ditanya oleh Allah kepada kita semua, wa an syababihi fima ablah, masa mudanya, masa muda kita, masa sehat kita gunakan untuk apa? Kita gunakan untuk semakin menentang kepada Allah, atau kita semakin diberikan kesehatan oleh Allah, kita justru malah kita gunakan untuk semakin bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, atau justru malah kita gunakan masa sehat kita gunakan, kita manfaatkan masa muda kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita, ighnam khamsan ba'da khamsin, manfaatkan 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Salah satunya apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sehatak qabla saqamik, sehatmu sebelum masa sakitmu. Kita melihat bagaimana banyaknya orang sakit hadirin. Sekarang sangat mudah dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dulu kita dengar penyakit itu yang kejam-kejam, kanker paru-paru, jantung, ginjal dan yang lain-lain. Sekarang orang mati dengan keadaan demam bisa mati, batuk bisa mati, sesak napas bisa mati, pilek bisa mati. Ini menunjukkan bahwasanya bagaimana mudahnya Allah Subhanahu wa taala mengambil nyawa seseorang. Lalu yang ketiga kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ilmihi madza amila bih, ilmu yang Allah berikan kepadanya, ilmu yang dia dapat, dia amalkan untuk apa? Dia amalkan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah, dia menambah ilmunya, dia hadir di dalam majlis-majlis ilmu. Apakah ilmunya tersebut semakin mendekatkan dirinya kepada Allah, atau justru malah semakin menjauhkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala? Berapa banyak orang yang ketika diberikan ilmu, bukan hanya ilmu agama, bahkan ilmu dunia, ilmu kedokteran, ilmu ekonomi, ilmu perpolitikan, justru bukan digunakan untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi semakin menentang kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberi jabatan politik, akan tetapi digunakan untuk korupsi. Diberikan ilmu ekonomi, pemahaman ekonomi oleh Allah Subhanahu wa taala, digunakan untuk menipu orang-orang yang tidak faham kepadanya. Bagaimana lagi kalaulah ilmu yang diberikan oleh Allah adalah ilmu agama, digunakan untuk mencari ramah tamahnya dunia, digunakan untuk menyesatkan orang-orang karena ingin mencari keduniaan. Na'udzubillahi min dzalik. Dan yang keempat kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqah. Yang keempat yang ditanya oleh Rasulullah SAW, oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumil qiyamah, harta yang kita dapat, harta, rezeki, uang yang kita dapatkan ketika kita berada di dunia akan diminta oleh Allah Subhanahu wa taala pertanggungjawabannya, dari mana kita dapat harta tersebut dan kemana kita keluarkan harta tersebut. Jangan menganggap ini sepele hadirin. Setiap rupiah, setiap sen, itu semua ada pertanggungjawabannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, salah seorang daripada 10 orang sahabat yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke dalam surga. Akan tetapi di antara 10 sahabat ini, beliau adalah orang yang paling terlambat masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena beliau adalah orang yang paling banyak diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezekinya bukan dipakai untuk maksiat, rezekinya bukan dipakai untuk menentang kepada Allah, rezekinya bukan dipakai untuk menarik murkanya Allah, tidak. Rezekinya digunakan untuk sedekah, rezekinya digunakan untuk fisabilillah, rezekinya digunakan untuk infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi rezeki yang semakin banyak
banyak, auditnya pun semakin banyak. Rezeki yang semakin banyak, auditnya pun semakin lama. Sehingga di antara 10 sahabat ini, beliaulah yang paling lambat masuk ke dalam surga. Oleh sebab itu hadirin, kalaulah Allah Subhanahu wa taala menitipkan rezeki kepada kita, maka hati-hati, cari tahu, perhatikan dari mana kita mendapatkan rezeki tersebut. Rezeki jangan sampai kita ambil daripada yang haram. Jangan kita dapatkan rezeki tersebut daripada yang syubhat. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, kullu lahmin nabatat min haram fannara aula bih. Setiap daging, setiap tubuh yang dimasukkan sesuatu daripada yang haram, maka neraka yang paling pantas untuk orang tersebut. Hati-hati hadirin, jangan sampai kita mencari rezeki, kita enggak pernah peduli ini uang halal ataukah uang haram, ini adalah uang yang syubhat ataukah uang yang berkah. Kita enggak pernah peduli. Kita berikan kepada anak kita, kita berikan kepada istri kita. Apa mau kita, apa jadinya keluarga kita kalau mereka dicekoki dengan sesuatu hal-hal yang haram? Tidak akan mungkin mereka bisa taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man akalal halal ata'at jawarihuhu sya'am ma'ba, wa man akalal haram asa'at jawarihu sya'am aba. Barang siapa yang makan halal, maka tubuhnya itu akan senantiasa taat kepada Allah, dia mau ataupun tidak. Akan tetapi tubuh yang senantiasa makan hal-hal yang haram, maka tubuh tersebut akan senantiasa mengajak orangnya untuk bermaksiat kepada Allah, baik dia ingin atau tidak. Oleh sebab itu hadirin, dari mana rezeki yang Allah berikan kepada kita? Caranya, rezeki sudah ditentukan oleh Allah, tapi kita yang menentukan bagaimana cara untuk kita menarik rezeki tersebut. Apakah halal ataukah haram, atau kita enggak peduli itukah syubhat, itukah entah asalnya dari mana dan kemana kita keluarkan rezeki tersebut. Beruntung orang-orang yang diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala digunakan untuk bersedekah, bersedekah ke masjid, bersedekah ke pondok pesantren, bersedekah ke jalan Allah Subhanahu wa taala fi sabilillah, maka rezeki tersebut insyaallah akan menjadi tabungannya nanti di yaumil kiamah. Hati-hati, setiap sen yang kita keluarkan untuk maksiat kepada Allah, maka rezeki tersebut akan menarik kita ke dalam murkanya Allah. Na'udzubillah, dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam api neraka. Wal a'yadu billah. Ingat, Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita bukan dalam keadaan sia-sia. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kalian ini menganggap bahwasanya kalian ini diciptakan secara sia-sia dan kalian tadi tidak akan kembali lagi kepada kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita semua dia akan mati hadirin. Kita semua akan mendapatkan ajal kita. Oleh sebab itu persiapkan ajal kita dengan sebaik-baik ajal. Mudah-mudahan insyaallah umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa kita manfaatkan sebaik-baiknya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan insyaallah harapan kita terbesar adalah mudah-mudahan Allah mencabut nyawa kita dalam keadaan husnul khatimah, tidak dicabut nyawa kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan suul khatimah. Wal a'yadu billah, thumma na'udzu billahi min dzalik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim. Allahumma shalli wa sallim وزد ودم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله
الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين أبدا عدد ما علمت وزينة ما علمت وملء ما علمت على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمراض والألم. جسمه مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم. شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام. أبي الحسنين سيد الكونين وشفيع الثقلين أبي الحسنين سيدنا محمد ابن عبد الله سيد العرب والعجام نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين. فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. واعلموا أن الله أمركم أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته يسبحه بقدسه أيده الله للمؤمنين تأميما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائنا الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية أصحاب المبشرين بالجنة وأهل بدر وأهل أحد وأهل بيعة الرضوان وجميع صحابتك الكرام وأهل بيته الأنام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم سلم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل هوانا تبعا لما جاء به نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالثلاث ونهاكم عن الثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.